Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы управленийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос прегабалин чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнӕджы. Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхайады кусджытӕ бынатмӕ атагъд кодтой. Слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг, хостӕ Дзӕуджыхъӕуы 40 аздзыд цӕрӕг сылгоймаг кӕй парахат кодта, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй лирикӕ кӕй хонынц, уыцы хос амал кодта Стъараполы крайы. Ӕдӕппӕтӕй йӕм ссардтой 3000 дозӕйӕ фылдӕр. Сылгоймаджы ӕрцахстой республикӕйы дыууӕ цӕрӕгӕнӕй уӕй кӕнынмӕ куыд хъавыд, уӕд. Уый та у нӕзакъон. Лирикӕ чи парахат кӕна, уыцы знаггадгӕнджытӕ дзуапп дӕтдзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 234-ӕм уацмӕ гӕсгӕ. Лирикӕ кӕй хонынц, уымӕн психотропон ӕмӕ наркотикон миниуджытӕ ис. Йӕ ахӕсты чи бахауы, уыдонӕн ӕнӕ уымӕй зын вӕййы, бирӕтӕ дзы фӕхъӕстӕ вӕййынц. Полицӕйы кусджытӕ радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Сӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕ цы мигӕнӕг сты, уымӕ фылдӕр ӕргом здахой. Лирикӕ ӕнӕзакъонӕй чи уӕй кӕна, уымӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахӕстоны 8 азы онг фӕбадыны тӕрхон.